Rokotakira inanon te tai aei, inanon te bubura. Korakoa bwa ko rokota iroura n tabane ara mwananga. Aio. Ngaira ngkanne ti mena n te farm aio, ti mena ikai, kanga ti mwakoro ngkanne iai. N te kaawa are ti mena ngkanne manga miokara, manga eakara ae ti uotia kaain Wellington. Are te tai aio ti a bon riki naba bwa, bwa mena naba ngai. Yes, yes. Ngkana are bon iai ake ti na roko nako ma ngkana tao iai, ti kona n roko n te tai ake tao iai, n iokaki ae kam iangoia. Ana history Korokota, rongorongon Korokota ke. E iai karekea man te internet. Korokota tiaki te aomata bwa aran te mwakoro. Ti a aomata naba. Ma iai taan nangkona ikai. Iai naba te nangkona. Tao ti aki kona n taekinna ikai ma. Free, you know. Free. Kam a aomata. Ma ti kakawaki kam na kakoroa nanon te program. Thank you.